Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu qinersisartunik ataatsimiisitsinermut siullermut Ilulissani Mathias Storchip, atuarfik Mathias Storchimi pisumut tikilluaritsi. Qineqqusaartussat aperineqarnissaminnut piareerput. Aallartippallaartinnata qineqqusaarnerup torersumik ingerlanissaanik kissaaterput tusaqquarput. Aamma ilissinnut. Partiit tamarmik immikkut siusinerpaamik minutsinik marlunnik akinissamut periarfissaqartassapput, qaangerneqaraangat tullianut ingerlaqqittassaagut. Taamaaliornikkut partiit tamarmik immikkut assigiimmik periarfissinneqarnissaat qulakkiissuarput. Partiit tamarmik immikkut ilisaritinnissaminnut minutsimik ataatsimik maanna periarfissaqarput. Makitsinerlu malillugu siulliussapput Naleraq, minutsilersuut aana piareerpoq, takanna. Nuna tummaatarisaq. Kikkunnut. Kikkut pillugit maaniippugut, sassarpugut. Naleqqami qulanngilagut. Kalaallit salliutillugit oqaatsigut kinaassuserpullu immitsinnut aallaavigaluta sineriapput tamakkerlugu naalagaaffinngornissaq anguniarparput. Inuiattut ataatsimoorfipput Naleraq. Inuiaat kalaallit nunatsinni oqartussaanngikkunik, nunaminni salliunneqanngikkunik, taava sumi? Danmarkimi, nunami allami, qulanngilagut, nalorninngilagut, allat aallaaviginagit, alloriaqatigisigut, inuiaqatikka inuiaat kalaallit nunaminni oqartussaasut, qinersilluarisi. Naleqqamut qujanaq. Maanna tullinnguupput Demokraatit, minutsilersuut aallartippara, takanna. Qujanaq, aamma Ilulissanut tikilluaqqusisorpassuarnik qujarusuppugut. Demokraatininngaanniit Inatsisartuni pingasuinnaalluta qinigaaffimmi uani siunnersuuteqarnerpaatut inissisimasimavugut. Taannalu tunngavigalugu nunarput aalajangigassarput kiffaanngissuserpullu qitiutillugu nunarput siumut alloriarteqqinnissaanut piareersimallita akisussaaffimmik tiguseqataassalluta sassarpugut. Qinigassanngortitagut 25-upput, misilittagartuujuvugut assigiinngitsutigut. Anaana ataatalu tulluusimaarlutik nunatsinni sulinissaat aqqutissiuukkusupparput, peqatiseraasilu akisussaaffimmik tiguseqataalluta nunarput alloriarteqqinnissaanut akisussaaqataarusulluta. Marsip 11-ani Demokraatinut qinersinissassinnut kissaallusi qilanaarpugut oqallinnissatsinnut tusaanissassinnullu ullumikkut. Qujanaq. Demokraatinut qujanaq. Tullinnguuppullu Inuit Ataqatigiit, takanna. Nunarput asasarput Kalaallit Nunaat tassaavoq periarfissat nunaat. Pissutsilli massakkut nalaatagut aallaavigalugit ataatsimoorneq nunatsinni pisariaqartilluinnarparput. Pissutsit taamatut nalaaneranni ataatsimoornikkut takutittariaqarparput kingulissatsinnut nuna manna aamma uagut kingornutassatut tunniutissagatsigu. Qinigaaffimmi maani qaangiuttumi siuttuusimaneq Inuit Ataqatigiit ingerlappaat, ilissi qinersisartut maanna periarfissaqalerpusi kikkunnut siuttuuneq ingerlateqqikkusunnerlugu. Eqqaamatiguli ataatsimoornermik ujartuinissaq, suleqatigiissinnaanermik ujartuinissaq, nunatsinni kiffaanngissutsip naligiinnerup ataatsimoornerullu toqqammavissinnissaanut pisariaqartikkatsigit. Inuit Ataqatigiit tassunga siuttooqqikkusuppugut. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinnut qujanaq. Taava tullinnguupput Qulleq, takanna. Asasagut qinersisartut qinersingaartussallu. Qulleq pilersinneqarpoq nunap inui aallaavigalugu nammineq ingerlatsinissamut piareersimalluinnarluta akisussaaffimmillu tigusinissamut nangaassuteqarata. Pilersinniarpagut kalaallit inuiaqatigiit naqisimaneqarata nammineq naalagaaffiit nunarsuarmioqataasut kiffaanngissuseqarlutik politikkikkut aningaasarsiornikkullu namminersut. Kalaallit Nunatsinni pisuussutit uumaatsut uumassusilillu inuiaqatigiit soraarlutik pigaat. Taakkualu paarilluarneqarlutik nunamut innuttaasunullu nuannaarutaasumik inuutissarsiornikkut aningaasarsiornikkullu nunatsinnut inuinullu nappataasunut ilaassapput. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit naalagaaffiit peqatigiit aalajangersagaat nunarsuarmioqatigiinni FN-i aqqutigalugu atuuttut Kalaallit Nunatsinnut atuutsinneqarnissaat Qulliup sulissutigissaata ilagissavaat. Asasagut qinersisartut eqqaamallugit 11. marts aamma Qulleq qinigassanut ilaammat. Qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguupput Atassut, takanna. Aluu, nunaqqatikka, iluliarmioqatikka, nuannerpoq aasiit kingumut aamma qineqqusaarneq aallarteqqittoq. Uagut Atassummiit 20-aalluta qinigassanngortippugut. Oqarsinnaavugullu Atassummi aatsaat taama tulluusimaartigaagut inuusuit ajukkunnanngivissut agguaqatigiissillugu aatsaat immaqa taama ukiukitsigisunut qinigassanngortittunik peqaratta. Inuusuttut talerperliit, inuusuttut namminersortuunissaminnut imminnut upperisut, inuusuttut imminnut tatigisut. Allamik oqaluttuunneqartariaqanngitsut kinaassutsit sumiinnersoq. Nammineq qamuuna nalunngikkaat kinaanerlutik. Uummammimmi taanna akisussaaffik allamut miloriunneqarsinnaanngimmat. Taamaattumillu maannakkunngaaq uani ukiuni taamannani eqiterussisimanerup iluatsinngitsup Atassumminngaanniit suli kingumut sulissutigineqaqqinnissaa tamanna aallullugu ingerlatissuarput. Minnerunngitsumillu oqaannariarutta namminersornermut inatsit maannanngaaq uani qinigaaffiup tulliani aallartinneqartariaqarput nutarterlugu kalaallinut sammisunngorlugu. Qujanaq. Minutsi qaangiuppoq. Tullinnguuppullu Siumut, Siumut takanna. Asasagut qinersisartut maani najuuttut aammalu sinerissami malinnaasut. Siumuminngaanniit qinersisartut nunaqarfinninngaanniit illoqarfinninngaanniillu piukkunnarluinnartartippagut. Politikki tassaannaanngilaq inuit tusaarutaannaanik aallaaveqartuni qineqqusaarneq. Taamaattumik Siumuminngaanniit oqaatigissavarput toqqatserpaa mikrofoni peqanngilaq. Neriuppunga isiginnaarutikkut taanna ajornartorsiutaassanngitsoq. Kisianni kikkulluunniit maani nunami najugaqartut aamma inuk kinaluunniit politikkimi suliaqartoq kisimi angusaqarsinnaanngilaq. Taamaattumik suleqatigiinnissaq. Nipaa aaqqitsitaariarlugu nutaamik mikrofonimik tunilerpaatsit. Ja. Aallaqqaataaniartariaqassagunarpunga. Nipaa ajorunarpoq. Sekundit 35 takanna. Ajuusaarnarpoq tamanna, kisianni tassa allatut ajornaqaaq. Politikki tassaannaanngilaq inuit tusaarutaannaat aallaavigalugu qineqqusaarneq imaluunniit iluareqqusaarneq. Politikkimi aamma pingaaruteqartorujussuuvoq aalajangiisinnaassuseq aammalu ataatsimoorussamik suleqateqarsinnaaneq. Aalajangiiniarnerit pisariallit nunatta siuttuinik pisariaqartinneqarput. Siumumi aamma tassunga ajukkunnata ingerlaqataassaagut, aningaasarsiornerput qaffassartariaqaratsigu, meeqqat atuarfiat inerisaqqittariaqaratsigu, minnerunngitsumillu utoqqalinersianik katersussaatitaaneq aamma nutarteriffiginiaratsigu. Siumuminngaanniit qineqqusaartitagut inuit 51-it akornanni qinersilluarnissassinnik kissaateqarfigassi. Qujanarlu. Partiit ilisaritereermata apeqqutit maanna tikissinnaanngorpagut. Siulliullunilu apeqquteqartussaq tassaavoq Arnaq Leipart, taanna Messengerikkut apeqquteqassaaq, takanna. Uummannap tulluaninngaanneerpoq Ukkusissaninngaanniit, silaannakkut angallanneq pillugu ilanngussaqalaarusuppunga. Uagut nammineerluta ilaqutariiaqqatut angalaqqammerpugut nunarput qimallugu. Angerlarniarnitsinnilu katillugit ullut 30 kinguaattoorsimalluta Nuumminngaanniit Ilulissaniillu angerlarniarnitsinni. Kingunerluutaa assigiinngitsut atorsimavagut, tassami aapparalu tamatta suliffeqarpugut, aappara aalisartuuvoq, aalisarfiuneranilu angerlareersimanissarput naatsorsuutigisimagaluarparput. Uanga suliffinni ullut arlallit suliffissaraluakka annaasimavakka. Tassanilu aningaasaqarnerput kipusuungaatsiarsimalluni kinguaattoornitsinni ulluni 30-ni. Air Greenlandimut saaffiginnittaraluarnikka kinguneqartinneqarsinnaasimanngillat, iliuuseqarfigineqarsinnaanatik aningaasat annaasimasagut eqqarsaatigalugit. Atuartuuteqarpugut, atuartuutittalu aamma ullut arlallit atuarfissaraluanni annaasimavai. Isumaqarpunga tamakkua ajorluinnartut pissutsit isorliunerusuniilluni angallanneq aaqqiivigineqartariaqarluinnartut isumaqarpunga. Tamakkuami akuerineqarsinnaanngillat, pilersaarusiornerit taama ajortigisut ulluni arlalissuarni kinguartiterisarnerit aaqqiivigineqartariaqartut isumaqarpunga. Apeqquteqartoq tassaavoq Arnaq Leipart. Angallanneq pillugu apeqquteqarpoq, angallanneq eqaannerusoq kia sulissutigerusuppaa. Nappaasoq siulleq tassaavoq Múte B. Egede, takanna. Aap, kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit massakkut atuuttut aammalu angallannermi toqqammavigisagut nalilersoqqittariaqarlugillu nutartertariaqarigut avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaammat kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit qinigaaffiup uuma naajartulernerani ataqatigiinngitsumik inissisimanera takusinnaallugu naalakkersuinikkut sulianik aallartitsivugut 2030-mut utaqqeqqaarnani kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit naanissaannut nutarterinissaq pisariaqarmat. Siullertut taanna suliarissooq. Tulliatut angallanneq ataqatigiinnerusoq suliarisariaqarparput, illoqarfiillu aamma suluusalinnut mittarfeqanngitsut mittarfeqalernissaannut suliat massakkut aamma aallartisaqqinneqartut taakkua suliarineqartariaqarput. Imatut inissittarneq angalaniarnermi. Inupparujorujussuup nalaappaat. Aperisoqarsinnaavoq aamma tamakkua kiffartuussinermut isumaqatigiissut ukiut qulikkaartarput. Atorunnaarsinneqassappata aamma akeqassapput. Qanoq iliorniarpisi taava? Ippassaaninnguaq ukiup nutaaq aallartimmat angallannermi qitiusumik kiffartuussinissamut isumaqatigiissutinut attuumassuteqartut katersuutinneqarput kommunit peqatigalugit. Aammalu taakkua oqariartuutigivaat takusinnaavarput aaqqiisoqartariaqarpoq, oqaloqataarusuppugut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit assagut isaappagut tamanut aaqqiiniarta nunatsinnut tulluarnerusumik. Tulliulluni nappaavoq Aqqalu C. Jeremiassen, Atassut, takanna. Ajornartorsiut uteqqiattoq. Ila taanna, maannakkut 38-nik ukioqarpunga aappaagu 40-iissuunga. Qaatuppungali, ajornartorsiut taanna eqqartoraa qinikkat. Ila sooruna aaqqikkumaneqanngitsoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit aningaasartai immaqa qiviaannarani tassani takuneqarsinnaavoq. Nunarsuarmi allaat nuna kapitalistiunerpaartaa USA. Qiviaannarani qanoq, qassit milliarderpassuarnik kiffartuussinermut isumaqatigiissumik peqarpa. Uagut illuatungaani aningaasartaa sipaarniarfigalugit isigisaarput uffa kiffartuussinermut isumaqatigiissut annerusoq atorneqarpat nunami maani inuussutissarsiuteqartut namminersortut tikikkuminassuseq eqqarsaatigalugu aatsaat ingerlalluarsinnaasut. Killormut eqqarsartariaaseq tassani mumittariaqarparput nunatsinni innuttaasut sullilluarutsigit kiffartuussinermut isumaqatigiissutissakka angallannikkut tikissinnaassusi imminut eqaattumik inissisimappat minnerunngitsumillu helikopterit tulluuttut pigineqalerpata. Aqqalu C. Jeremiassen, ilaatigut apeqqutigineqarpoq Arnat Leibhardtimi ulluni 30-ni soorlu kinguaattoortarnerit. Taakku qanoq aaqqinniarpisigit? Qiviarneqarsinnaasumik taakkuupput, ila helikopterit maannakkumut atorneqartut ilumut tulluarpaat. Uumanna sulluani qiviaannarutsigit helikopterit taakkua qiianarsuaq, qiianarsuaq ilaagaanni sueq. Tulluanngitsunik aaligut nutaaliarsuit torrassuit. Naamik taamaanngillat. Ajorneruppulluunniit Bell 212 atorneqarnikuusunik. Tamakku qiviaannaraanni misissuilluarsimannginnitta tuaviussiuarnittalu uungaaraannaq aaqqiissutsinik ujaasiniartarnitta tassa kinguneri. Nunatsinnut tulluartumik eqqarsarniarutta Issittormiuaqqatigut paasiniaaffigisassarigigut Europamuunngitsoq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaasoq tassaavoq Henrik Fleischer, Qulleq, takanna. Aap, uggornaqaaq taamaattunik tusarluni. Air Greenlandi nunatta nammineerluni pigilernikuuaa, piginneqataanikuugaluarpoq SAS aammalu qallunaat naalagaaffiat. Kisianni tiguneqarmalli pissutsit soorlu ajorsiartuinnartulluunniit uffa tamakkiisumik aningaasat tuttaleraluartut ukua piginneqataagallarmata sinneqartoorutitut taasatik 60 million tarpaat uffa angallannissamut asuli tigusinnaanngilarput ajornerup taakku timmilartut naleqqutinngilluinnartut ila, aamma pilersinneqalermata aamma Pele Broberg nalunngilluinnarpai siornarlugit oqalupput naleqqutinngilluinnarput taakku. Taamaammat kinguneri takuagut. Tamakku aaqqissuuteqqinneqartariaqarput. Qujanaq. Henrik Fleischer, qanormi taakku ulluni 30-ni kinguaattoortut iliuuseqarfigineqarsinnaappat? Tassa una Air Greenland namminersortuuvoq ila, qanoq selskabiuvoq kisianni kiffartuussinissamik isumaqatigiissutikkut taakkua imaat iluarsiiffiginiarsinnaavagut taanna aqqutigalugu. Qujanaq. Tullinnguulluni akisussaq tassaavoq Naleraq. Takanna. Aap. Immaqa siullermik kingumut qiviarpallaanngikkaluarlunga taassuma nutaaliaanerit kisiat apeqqutaannginnami. Qeqertarsuarmi peroriartorpunga maanngaaraangatta S-61-imik ila qulimiguulik anginerulaaq apuuttartoq. Massakkut nutaalianngooq milliartornerit ilutigalugit tassa killiffipput. Kiffartuussinermi neqerooruteqarnikuullunga amerlanerit nalunngunanngikkaluarpaat, nutaaliani qulimiguulinik Issittumi naleqquttunik sermernartumik timmisinnaasunik neqerooruteqarnikuugaluarpugut. Piumaneqanngillat. Sooq? Nuuk mittarfissuartaarpat naammaginerugamikku. Ajunngilaq. Kisianni ineriartorneq malinnaaffigineqarniarpat sineriammi, sineriak tamakkerlugu eqqarsartariaqaratta, illoqarfiit ataasiakkuutaajunngitsut. Taamaammat Naleqqamiit neriorsuut unaavoq. Kiffartuussinermi isumaqatigiissunik pituttorfiujunnaarlutik, anginernik, sermernartumik timmisinnaasunik, Issittumi naleqquttunik, qulimiguulinik timmisartunillu eqqussinissaq piffissanngorpoq. Alloriarneq taanna siulleq. Tullia suluusalinnut mittarfeeqqat eqqartorneqartuartarput, kinguarsarneqartarpulli akissaarunneq ilutigalugu soorunami. Kisianni 3, 4, 5 milliardinik akissaqarutta, aamma akissaqarpugut isorliunerusut sineriammiittut ikiorsiissallugit. Assersuutitut atukkagut Arnaq Leiphardtikkut. Maannanga aaqqiivigineqassappata qanoq eqqarsaateqarpit? Tassa teknikkiusorujuusinnaagaluarpoq kisianni inuttut timmisartortartutut taasinnaasara unaavoq. Annap ajornartorsiutigisaa aaqqiivigineqarsinnaavoq qulimiguulinnik sermernartumik tassa apisumi timmisinnaasunik taarsiisoqaraluarpat. Maannakkut timmisartorsuit takornarissanik angerlassineq pingaarnersiorlugit ingerlanneqarput. Taanna illuanut saatittariaqarparput, uagummi peqataatinneqanngikkutta, kalaallit salliutinneqanngikkunik, taava kiak kiffartuutissagamitsigu. Qujanaq. Qujavugut. Tullinnguupput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Tassa inuiaqatigiinni pitsaasumik alloriarusukkutta, ineriartornerlu atugarissaarnerlu pitsaasoq qulakkeerusukkutsigu, angallannermi nunap iluani, nunap immikkoortui tamarmik ataqatigiinnerat qulakkeertariaqarparput. Una ajornartorsiut nutaajunngilaq. Aamma isorliunerusunut ajoraluartumik pitsaanngitsumik naammanngitsumillu iliuuseqarneruvoq, asuli taamaatinnikuuarput ukiut ikattut. Demokraatiniit nalilersorusuppagut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit. Aap, imaassinnaasoq ullormiit ullormut atorunnaarsinneqarsinnaanngitsut, kisianni ilassutitut isumaqatigiissutinik ilasinnaavoq. Ilumoorami helikopterit taakkua naleqqutinngilluinnarput. Helikopterit naleqqunngitsunik peqarnerput amerlasoorpassuartigut tusiatsitsigut meeqqanik atuartuuteqaraanni napparsimaveqarfik, napparsimasut ingerlanniarutsigit allaat ulorianartumik inississinnaasaarpagut ingerlaannaq passunneqarsinnaanngimmata. Taamaammat taava ilissi isissagaluarussi qulimiguullit taakku taarsersorusuppasi taamatut. Ingerlaannaavissuaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit qiviarusuppagut, 2025-miippugut, ilumoorsinnaanngilaq nunap immikkoortui tamarmik eqaattumik imminnut angalasinnaanngitsut. Qulimiguullit taarsissapput, aatsaat tassani ineriartornerput atugarissaarnikkut aningaasaqarnikkullu iluamik alloriarsinnaavoq. Qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguullutik nappaapput Siumuminngaanniit, takanna. Tassa uani ajornartorsiut annertoorujussuaq arlalinnik peqquteqarsinnaavoq. Kisianni tassa qularnaatsut unaavoq. Iliuuseqarfigisinnaanngisarput uani sila. Ukiuni kingullerni sila unerisimanngitsoqattaarnera ilaatigut aamma peqqutaalluni kinguaattoortarnera annertuvoq. Kisianni iliuuseqarfigisinnaasarput tassaavoq kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit taakkua allanngortariaqarput, ullumikkut atugassarititaasut aaqqinneqartariaqarput. Taavalu taassuma saniatigut aamma teknikkimut tunngassuteqartut aaqqiivigineqartariaqarput, ilaatigut mittarfiit massakkut qulimiguulinik mittarfiusut atortorissaarutit ima kinguaattooqatigiipput. Isumaqatigiissutit taakkua kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ilissi aamma suleqataaffiginikuusasi. Suu. Taakkua atorsinnaanngillat. Tassa akiussaaffik qimarratiginavianngilarput Siumuminngaanniit. Torrallassimanngisagut soorunami akiussaaffimmi tiguseqataaffigalugit nutarternissaat oqariartuutigivarput. Aaqqitassat tamaviisa aaqqinniarlugit innuttaasullu ajornartorsiuteqarfigisaat taakkua iluarsiiffigineqarniarsammata taamaattumik kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nutarterniarlugit oqariartuutigivarput. Ullumikkut mittarfissuit atulertussaapput nunap immikkoortuisa ilaanni Suluusalumi mittarfeeqqat Uummannami, Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani, Kangaatsiami, Narsami, Nanortalimmi, Tasiilami Ittoqqortoormiuni aningaasanut inatsimmi immikkoortiffigereerpagut, pilersaarusiorneqarput, qulimiguulinik mittarfeeqqanik pilersitsisoqarnissaq aamma taanna siunissami qaninnermi pilersaarutinut ilaavoq. Kisianni teknikkimut tunngasortai taakkua aaqqiivigineqartariaqarput, selskab piumaffigineqartariaqarpoq, aappaattullu mittarfeqarfiit aamma atortorissaarutitigut 1 milliardinik kinguaattooruteqarfiusoq iluarsiivigineqartariaqarpoq, taamaalilluni IFR-imik taaneqartartut imaluunniit aningaasat suminngaanniit tigunissaat tulleriiaarinikku siunissamut aningaasaliineruvoq, massakkut ila ullut 30 sinnerlugit kinguaattoortarnerat, aamma Kujataali taamaappoq, aamma Tunumi taamaappoq, aamma Avanersuarmi taamaappoq. Taakkua tamaavimmik ataatsimut isigalugit akissaqarpugut, aaqqiiviginissaat tusaanngitsuusaarsinnaanngilarput, akisussaaffik Siumumi kivitseqataaffigissavarput, taakkua piaartumik aaqqinneqarnissaat oqaatigineqartutut innuttaasut taanna kissaatigivaat. Qujanaq. Una apeqqut partiit tamarmik akereermassuk maani inersuarmi apeqquteqartussaq siulleq tikissinnaanngorparput. Jens Thorén, takanna. Qujanaq, siulliussooq Thomas Fisker. Pisasiissutinik tunngasunut apeqqutissaartoq, tunngavilersuutilli sivikitsumik aallaqqaatigiuk. Hallo. Uanga Thomas Fisker Ilulissaninngaanneerpunga. Umiatsiaararsortuuvunga qataralinniaallungalu. Ippassaq aalisarnermut ima qineqqusaartoqarmat paasivara. Nassuialaassuunga. Ukiut tulliuttuni 10 procent pisassatsinninngaanniit peerneqartarniartoq. Taavalu uanga ukioq manna 15 procentimik aatsaat aallartikkaluarlunga piiaaffigineqareerlunga. Taamaalilluni taakku 15 procent ilaatigut ima isumaliutersornaramik aalisartuunngitsunut tunitsivinnut avalassinnaanngitsunut nussorneqartut. Taakku taamatut inissinneqartut. Kikkummita aalisartunut tutsissuaat, uagummi aalisarniaratsigit taakku fabrikkinut nussorneqartut. Qujanaq. Thomas Fischerimut qujanaq. Tassunga kikkummita akissuteqarusuppat siulliulluni nappaavoq Erik Jensen, Siumut, takanna. Qujanaq apeqquteqartumut, aamma pingaaruteqarput assigiinngitsut erseqqissaassutigissallugu. Tassa uani 10 procent missaa ilanngartuunneqarnermi imaluunniit 15 procent missaani oqartuutigineqartut taakkua oqaatigissavara pilersaarusiornerit, tassa forvaltningsplaninik taaneqartartut taakkua tusarniutigineqarput, kattuffiit assigiinngitsut aallaavigalugit oqariartuutit tassani sammineqarlutik. Kisianni ukiumut, ukiut tamaasa Naalakkersuisut aalajangertarpaat pisassiissutit qanoq qaffasitsigissanersut. Taakkua pilersaarutit innersuussutit nalilersortarpaat Naalakkersuisunit qanoq TAC inissinneqassanersoq. Taamaattumik una oqariartuutigineqartoq ingerlatseqatigiiffinnut taakkua pisassat tunniunneqarsimanersut ilumuunngilaq. Piviusoq tassaavoq ingerlatseqatigiiffiit taamatut aalisarnermi inatsimmi massakkut atuutilertumi pigisaqartut massakkut nusutsivigineqassapput, ukiuni tulliuttuni taakkua peeriarlutigit aalisartut årskortinik pisisartut ilissinnut taakkua pigisanngunissaat massakkut aalisarnermi inatsimmi suliarineqarnikuuvoq. Taamaattumik aalisartut ilissi ukiut tamaasa taamatut selskabininngaanniit aalisartinneqartarnersi aalisarnermi inatsimmi allanngortipparput, ilissinnut pisussaaffik inuiaqatigiinni kalaallinik pisuussutit tamakkiisumik pigineqalernissaat qulakkeerniarlugu aalisarnermi inatsimmi taanna qulakkeernikuuarput. Taamaattumik forvaltningsplanimik taaneqartartoq tusarniutigineqartoq imaanngilaq taamaaqqissaassoq, ukiut tamaasa aalisarneq inatsimmi allassimavoq Naalakkersuisut pisuussutitta qanoq annertusulerneqartarnissaat aalajangertassagaat. Qujanaq. Qujanaq. Tulliulluni nappaavoq Kristian Jeremiassen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Tassa aalisarnermut inatsit aqqutigalugu selskabit ataasiakkaat aammalu inuit ataasiakkaat piginninnerat aalisarnermut inatsimmi taanna allanngortinniarlugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit sulisimavugut. Selskabit aallaaviussanngillat, kisianni aalisartoq taanna aallaaviusariaqarpoq. Taamaammat una piginnittussaaneq nunatta pisuussutaanik imaani kalaallit pigissagaat taanna inatsimmi qulakkeeripput. Taamaammat siuariartornissamut aamma aallaaviuvoq, selskabininngaanniit aalisartunut aalisagartassat nuunniarneqarput, aalisartut amerlanerpaat pissarsisinnaaniassammata aalisagartassani. Killeqanngitsumik aalisakkanik piginnittoqarsinnaavoq selskabinik. Taamaammat aalisartut kiffaanngissuseqarlutik, eqqissillutik, namminnerlu piginnittuullutik sulinissaat Inuit Ataqatigiinninngaanniit anguniarparput. Uani nalunaarut ajorsimappat taava aaqqiissuteqarfigissavarput. Aalisartut arsaartorneqassanngillat, selskabinut tunniunneqassanngillat, aalisartut amerlanerpaanik pissarsissapput. Taava taamaalluta avammut niuersinnaanerup nukittorsarneqarnera Inatsimmi taanna qulakkeerniarparput. Ingerlatseqatigiiffinnut taakkua tunniunneqaramik. Massakkut imaappoq selskabit killeqanngitsumik piginnissinnaapput. Aalisartunut taakkua inatsimmi nuunniarpagut. Aalisartut illersorlutigit, aalisartut amerlanerpaat aningaasarsiortikkusullutigit, ilaqutariit amerlanerpaat aningaasarsiortikkusullutigit, aammalu aningaasanut inatsimmi, imaluunniit inatsimmi uani qulakkeerparput avammut tunisisinnaanerat aamma ammaanneqarpoq. Aalisartoruna illersugassaq nunap pisuussutai annerpaamik innuttaasunik pissarsissutigineqassappata. Qujanaq. Kristian Jeremiassen, qujanaq. Tulliulluni nappaasaq tassaavoq Erik Lange, takanna. Aalisarnermut inatsit massakkut atuuttoq, aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup inassuteqaataat tunngavigalugu aammalu qiviallattaallugu aallaavigeqqissaarlugulu ilaatigut suliaavoq. Taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq, ataatsimiititaliarsuup sulisimanera uunga inatsimmut attuumassuteqanngitsoq. Attuumassutilerujussuuvoq. Taama ilumoorputit pisassiissutit 2029 tungaanut aalajangiusimaneqarpoq 10 procentikkaarlugu ilanngartarneqassasut. 2029 pigutta illit pisassat qanoq ikitsigilersimassappat, immaqaluunniit nungoreersimassapput. Arlalipparpassuit taamatut ingerlapput suli ilinninngaanniit ikinnermik pisassaatillit suli sukkanermik ammut ingerlassapput 10 procenti malillugu. Kisianni taannaannaanngilaq, aamma taassuma saniatigut marloriarlugu erlaveertarparsi qaleralik ataasiinnarnik erlavilik. Siullermik erlaviit peereerlugit pisassiissuternut pisassiissutinngortinneqartarpoq. Taavalu pisarisinnarlugu tunitsivimmi tikiukkaangavit. Aalisartunut pisassiissutit taakkua ikinnerulersimappat, taanna taamatut oqartutit. Aalisartunut pisassiissutit ikinnerulersimallutik piginneqatigiiffissuit taakkua piginneqatigiiffissuarnut pisassiissutit amerlineqarsimapput. Taamatut. Namminersorlutik Oqartussat pisassiissutinik bankimi pilersitsinissartik ingerlappaat tassungalu katersinissartik. Tassanilu katersaqarnissaq aamma siunertaalluni. Taava taakkua inuusuttunut nutaanut pulasussanut pisiaralugit aallartittartussat naqissuserneqarput. Tassa taamaaqqissaarpoq 2029 tungaanut amuinnavik ingerlasussaavoq aaqqinngippata qinigaasussat tulliit massakkut. Taamaattumik qullermik Inatsisartunut isertitaqassagut suliassat pingaarnerpaat ilagivaat qaleralik ataasiinnarnik erlavilik ataasiaannarlugu erlaveertarneqarnissaa kiilullu eqqortut aalisartunut tunniunneqarnissaa. Tassaavoq Naleraq, takanna. Pele Broberg. Qujanaq. Thomas, ernumassutit paasilluarparput. Aamma illit nammineq qinnuteqaatiginikuusat taavalu tigusimasat uagut oqarnavianngilluinnarput piviusuunngitsut. Ernumassutit paasisinnaavakka. Taavalu aamma ullumikkut killiffik erloqinartutut nalilerneqartoq paasisinnaavara, ersarluttutut massakkut inissisimasoqarpalukkami. Ersarlunnerli uanngaanneerpoq. Eqqortumik saqqummiunneqarneq ajormat allannguutaasimasoq Aalisarnermut Inatsimmi. Massakkut ukiumut 26-miit 5 procentimik appartikkiartuaartunissaa aammalu 10 procentiusinnaanissaa allaalluunniit 15 procentimik akuerineqarluni pisassiissutit appartinneqarnissaat allaqqavoq. Tassami tusarniaassutaanngilaq, naammassereerpoq, inissereerpaat. Paasilluarluarsinnaavara ernumassutit. Uaniipporlu torersagassaq. Maannakkut piuaannartitsineq siunertaralugu aalisartukillisaanertut nalilerneqartoq inissisimaffigineqarpoq. Naleqqami taanna isumaqatiginngilarput. Piuaannartitsineq aap pingaaruteqarpoq. Kisianni aalisartut akigalugiunngitsoq. Taavalu apeqqutigisarnut pisassatinut kimut tunniussoraat. Ima ersaritsigisumik immaqa taaneqarsinnaavoq suliffeqarfissuarnuunngikkaluarpalluunniit takoreerpagut Naalakkersuisuniit suliffeqarfissuarnut tunniussuisut soorlu Paamiut eqqaani avataasiortunik nooriasaaraat 1500 tonsi. Tassungalu pingaaruteqarpoq eqqaasissutigissallugu. Naleqqamiit aaqqitassatta ilagivaat una Aalisarnermut Inatsit. Ajunngitsortaqarpoq, kisianni aamma eqquinerluttorujuusussanngorpoq. Tassami pisassiissutit IOK-mi pigisatit naammakkunnaarpata akissaqanngikkuillu pisinissarnut taava qanoq iliussavit? Taanna ernumassut arlallit pigivaat, taamaammallu utersaarsinnaannginnerluunniit paggatassiinermut uagut tulluartutut isiginngilarput. Qujanaq. Marluk naammata. Tullinnguulluni akissuteqartussaq tassaavoq Jens Frederik Nielsen, takanna. Qujanaq, aamma Tuuma qujanaq apeqqummut. Pingaarutilerujorujussuarmut. Tassa ilumoorami aalisarnermut inatsit nutaaq piviusunngornerani ajoraluartumik aalisartorpassuit pisassanut ikaarsaarusuttut pisassanik naammanngitsunut tunineqarpoq. Taava ilumoorpoq oqaatigineqartoq Naalakkersuisut pisassat aalajangertarpaat. Kisianni aamma Naalakkersuisut aqutsinissamut pilersaarut 2025-miit 29 aalajangernikuuaat. Tassani ilumoorpoq pisassat apparneqarnissaannut oqariartortoqarpoq. Taanna maannakkut inatsit nutaat suliarineqarnerani atorunnaarsitariaqarparput. Tunngavissap aallaqqaataani pitsaasuusariaqarpoq. Aalisartut imminnut pilersorusullutik nunarput nappataa pitsaasumik sinaakkuteqassappata aallaqqaammulli pisassat tunngaviit naammattariaqarput. Siornatigut pisarisartakkat neriorsuutigeriarlugit inatsimmi aamma taanna naqissuseriarlugu kisianni naammanngitsunut tunniussineq tamatsinnut eqquinerluttussaavoq. Aalisarnermi sinaakkutit pitsaappata aatsaat inuiaqatigiinni atugarissaarnissatsinnut sinaakkutit pitsaasinnaapput. Avammut tunisassiornerput 95 procentia aalisarnermiippoq. Taamaammat nuannaarutigaara maannakkut tusaasinnaagakku aalisarnermut inatsimmut piviusumik suleqatigiilluta immitsinnut tusarnaarsinnaalluta allannguinerit ingerlakkusukkigut. Nunarput atorfissaqartippaa akissaqartinngilarpullu utaqqisinnerunissaa. Jens Frederik Nielsen, TAC qaffanniarpisiuk? TAC qaffakkusunngilarput tunngaviusumik aalisartut neriorsuutigineqarnikoq ukiuni kingullerni tallimani ukiut pingasut pitsaaneri agguaqatigiissillugu pisassat pissuat. Taannalu isumaqatigalugu amerlasoorsuit pisassanut ikaarsaariarput. Kisianni Naalakkersuisut annikippallaamik tunioraapput. Tunngavissaq pitsaasoq naammattorlu aallaqqaammulli piusariaqarpoq. Taamaaliunngikkutta PNNP atorsinnaanngilaq. Qujan. Tulliullutillu akissuteqassapput Atassut takanna. Aap, apeqqummut ersarissumik qujanaq. Aalisarnermut inatsisissaq suliarineqarnerani Naalakkersuisuniit oqariartuutit kusanartut aalisartunut ingerlatinneqarput. Ukiuni kingullerni tallimani pisaqarnerpaaffissinni ukiut pingasut agguaqatigiissinerani pisaqarnerpaaffissat taakkua pisassarilissuasi qaqugumut tunngavigalugit ingerlassinnaajuaannarlugit pisassaralugit. Kisianni pisassaateqariaaseq una nassuiarneqanngilaq, pisassaateqarneq tårntinik aallaaveqarluni ingerlasuunngitsoq TAC-ip iluani procentit aalajangersimasut pigineqarsinnaattaarnerat aallaaviulluni pisassiissutit tunniunneqartarput. Imaappoq taanna oqariartuut tårntit taakku aallaavigalugit tunniunneqartussaatinneqartut, TAC affaannanngorlugu appartinneqarpat pisassat tunniunneqartut affaannaassooq. Taavalu oqariartuuteqarnermi taamatut ukiuni kingullerni tallimani pisaqarnerpaaffinni ukiut pingasut pisaqarfissat katersiviusuni ersarittumik oqaatigineqanngilaq, toqqoqqaneqaannaavippoq. Angallataatillit pisarinngitsuugaat qaavani ilineqartartut paggatanut, taakkulu pigineqareertut pigineqaleqqissinnaanngitsut agguaassinermi naatsorsuunermi ilaanngillat. Taamaattumik paasinarpoq aalisartut ernumallutik oqariartuuteqarnerat massakkut piviusoq qaqikkiartuaarneqarnera ilutigalugu. Taamaattumik aalisartut ernumasut qanimut suleqatigalugit paaseqatigalugillu kiffaanngissuseq toqqissisimaneq aallaavigalugu aalisarnissaanut ingerlassinnaanissaat. Thomas Fisker, taanna angorusutaa uterfigilaarutsigu, qaffanniarpisiuk taava TAC? TAC imminermini ukioq kingulleq qaqinngitsoorneqartoq eqqarsaatinngortigu TAC namminermini qaffasissusaa naammareerpoq aalisartunut siaarnerani. Naammareerpoq. Qujanaq akissummut. Taava apeqqut taanna akineqareermat apeqqutit pingajuat tamat maanna tikissinnaanngorparput. Maani Ilulissaninngaanniit apeqquteqartoqaqqissaaq, aajunalu aperisussaq piareeqqavoq, takanna. Aperisussarlu tassaavoq Lis Møller, Tjenestemand atugaannut tunngasumik apeqqutissaluk, takanna. Ja. Qujanaq. Partii Nunatta Tamanut apeqqutaavoq. Tassa nunatsinni tjenestemandit tunngaviusumik akissarsiataasuarnerutisianut tunngasuuvoq. Ukiorpassuarni naalagaffeqatigiinnerup aqqani nunatsinni naligiinnginnerujussuit ilaat. Tassa nunatsinni Danmarkimiut tjenestemandit akissarsiassasuarnerutisiasalu nikinganerujussui tamatta ilisimagunarpagut. Nunatsinni 2018-imili tjenestemandit tunngaviusumik akissarsiat qaffaavigineqarput. Taamatullu suaarnerussutisiat. Danmarkimi ukiumut ataasiarlutik marluartilluni qaffattarpaat. Taamaattumik kiallugu naatsorsorsinnaavaa nikingassutaasut akissarsiatigut annertoorujussuupput maannakkut. Aana paaserusutaa partiinut tamanut. Partiit sorliit anguniarpaat tjenestemandit akissarsiaasa paamaarunnagit nalingilernissaat anguniassallugu. Qujanaq. Apeqqut ersarissoq. Tassa tjenestemandit akissarsiaannut tunngasoq tamanna kia akerusunnerpaa siulliulluni nappaasoq takuara Siumuminngaanniit Erik Jensen takanna. Qujanaq apeqquteqartumut. Pingaarutilerujussuuvoq erseqqissassallugu ukiorpassuarni naligiinngitsumik atuaqartitsisimaneq taanna naammaleqaaq. Taamaattumik Naalakkersuisuni suliarisimasarput unaavoq qallunaat ministeriat, aningaasaqarnermut ministeriat saaffiginikuuara novembarimi aammalu kingullermik januaarimi ataatsimeeqatigigakkit taakkua qulaajaaffigineqarput massakkut ukioq manna inatsisissatut siunnersuutigineq qaqitsisoqassaaq taamaalilluni naligiissaarineq massakkut tullinnguuppoq. Naalagaaffiup ataani atorfilinnut. Tullinnguupput ilinniartitsisut allaffimmiut allallu maani nunatsinni tjenestemanditut atorfeqartut aamma malitsigisaanik taamatut naleqqussaaffigineqarnissaat tullinnguutilerpoq. Nikolaj Vammengi ataatsimeeqatiginikuuara taakkulu aamma IMAK-ip aamma ippassaanikkut ataatsimeeqatigigakkit nuannaarutigivai nalunaarusiaani takuneqarsinnaapput suliat ingerlanneqartut. Piviusunngulerpoq aat massakkut nalunaarusiortoqarpoq qallunaat qanimut suleqatigalugit tjenestemandit taamatut inissisimaneq qulaajaqqissaarneqarpoq akuerinnginnatsigu ukiorpassuarni taamatut inissisimatinneqarsimasoq aammalu nunatsinni najugaqartut taamatut sumi najugaqartussaatissaanut peqqutigalugu appasippallaamik akissarsiaqartinneqarsimanerat aaqqiiviginiarlugu suliaq ingerlapparput taamaalilluta pitsaanerusumik akissaatillit naammattumik qaffakkiartornissaat malitsigisaanik ministerit aamma taakkua aammalu nunatsinni aningaasanik inatsimmi taakkua qulakkeerniarlugit suliaq ingerlappoq. Neqartoq taanna paasivarput. Tullinnguulluni nappaavoq Anna Wangenheim, Demokraatit, takanna. Qujanaq apeqqummut, pingaaruteqartorujussuarmut. Siullertut nassuiaatilaarusuppara Inatsisartuni oqaluuserinikuugatsigu tamannalu partiit tamaavitta isumaqatigiissutigigatsigu akuersaannginnatsigu ukiorpassuarni nunasiaataasimanerup kingunerisaanik naligiinnginneq annertuumik piusimasoq. Taannalu killilerumallugu aamma Demokraatiniit suleqataaffigisimavarput. Aana aataalu ningiulu ittulu nunatsinni aamma naleqartutut inooqatigerusuppagut. Ajoraluartumik ullutsinni takuarput utoqqanngorlutik Danmarkimut nuuttartut aamma ilaatigut peqqinnissaqarfimmi kiffartuunneqarsinnaanertik ernumagalugu nuuttarsimapput. Taamaammat passutassat tassuunakkut arlaliupput. 2030-mi siulittuutigineqarpoq utoqqaat 65-inik ukiullit. Una tjenestemandit akissarsiaat nunatsinni Danmarkimilu nalimmassarneqarnissaq. Qanoq assigiissinneqalernissaq. Qanoq taanna anguniassavisiuk? Taannalu politikkikkut suliassaavoq. Tamaavitta ataatsimoorfigisatsinnik. Aamma oqaatigerusuppara Siumut IA-lu ukiorpassuarni Folketingimi ilaasortaatitaqartarsimapput. Siusinnerusukkut taanna passunneqarsinnaanera uggorivara tikinneqartarsimanngimmat. Illuatungaani nunatsinni pissutsit namminneq oqartussaaffigisatsinnik akuleruffigalugu pisarnera uggornarpoq, una qangalili aaqqinneqartussaagaluartoq oqariartuutigerusuppara, taamaammat iserutta siullertut ilaanniittariaqarpoq suliassaq naammassineqarnissaa. Anna Wangenheim, qujanaq. Tullinnguuttuni akissuteqartussaavoq Aki-Matilda Høegh-Dam, Naleraq, takanna. Siullermik qujanaq aamma apeqqutinnut. Pingaaruteqartorujussuugami ukiorpassuit qassimmita takunikuuagut taamannak naligiinnginneq aamma akissarsiaqarnernut pisartoq. Folketingimut qinigaagama ingerlaannaavik oqarfigiartornikuuakka aningaasaqarnermut isumaqatiginninniartornitsinni sukkaannaq tamakku aaqqinneqassasut. Kisianni imaannaanngitsorujussuuvoq aamma akisussaaffik oqartaramik Naalakkersuisunut oqaloqateqartariaqarlutik taavalu nalimmassaaniarneq, torersumik suliaqarneq, kinguarsaasutut nipeqarneq pileraangami. Taanna ajorluinnarpoq qassissaammita uagut aamma ajattuiniarsaraluta sukkatsisarniarsarigaluarlugu, taamaammat nalimmassaanerit tamakku naammaqaat, piaartumik aaqqiinnarsinnaagaluarpoq aamma takunikuuagut qanoq sukkatigisumik aningaasanik aaqqiisinnaanertut Danmarkiminngaanniit piumasaqarsinnaasariaqarpugut, ilumooqqissaarpoq tamakkua naligiinnginnerit naammaleqaat. Aki-Matilda Høegh-Dam, qujanaq. Tullinnguulluni akissaaq Qulleq Henrik Fleischer, takanna. Aap, apeqqutini Lis Møller, qujanaq. Akissaataat tassa uggornaqaaq 1953-imili qallunaanngortitaavugut pappiaratsigut. Kisianni nunasiaatilittut pissusilersorfigineqartuaannarpugut. Sorpassuartigut taanna takuarput ila. Uagut naalagaaffinngorniarneq sulissutigigatsigu. Kisianni angunissaata tungaanut nunasiaatilittut pissusilersorfigineqarnerput tamakkunuuna aamma peerluinnartariaqarpoq. Qallunaatut suut oqarsimaguni taava qallunaatulli pineqarniaritsi. Aqaguluunniit ila. Kisianni naalakkersuisuusimasut kingulliup nassuiarpaa suliaralugu aallartinneqareersimasut nalunaarutit. Taava taanna aallaavigalugu suliaq nanginneqartariaqarpiartumik. Qujanaq. Henrik Fleischer, qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Piaarnerpaarpaarpaamik qinigaaffik aallartippat nalimmassaanissamut danskit neriorsuusimanerat naalakkersuisuisa qulakkeerneqartariaqarpoq. Suliallu naammassineqarnissaa tikillugu, iterna tikillugu, suliaq ataatsimoorunneqartut partiit tamarmik akunneranni naammassineqartariaqarpoq. Ukiorparujorujussuarni suliarissavarput torneq. Suliassallu tigugaangamikkit suliarinngissimaarlugit nalilersueqqaartariaqarnerit, qulaajaaqqaartariaqarnerit, ingerlanneqartarnerit naammaqaaq. Sakkortuumik naalagaaffeqatitsinnut piumasaqarsinnaaneq, taanna massakkut pigilerpasitarput, ataatsimoorussinnaarpasitarput, taanna attattariaqarparput, pisariaqavippoq, qanoq aamma naligiinngitsumik ingerlajuaannassuugut, inuiaqatigiit nunarsuarmi kikkuugaluarunilluunniit naligiipput, aamma naalagaaffeqatigiit iluminni assigiinngitsumik atugassaqartitsisussaanngillat, tamanna qaangipallanneqarnissaa Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliarissavarput, tjenestemandit uani suliamik aallartitsereersimaneq, naalakkersuisut suliarisimasaat partiini tunuliaqutalik suliarissavarput. Nalimmassaaneq eqqartorpat isissagaluaruit qanoq iliussavit taava? Massakkut inatsisissatut siunnersuuteqarnissaanut naalagaaffiup ataani atorfeqartunut tjenestemanninut neriorsuutaareersoq qaavatigut tjenestemanninut allanut tamanut atuuttoq taanna naammassissavarput piaarnerpaarpaamik partiit ataatsimoorfigereerpaat nunatsinni. Taanna aassallugit takorloorpit? Tassa danskit uani naligiisaarinissami akisussaaqataasussaapput, taakkua atorfeqartitaat arlallit tjenestemandiummata. Nunatsinnilu aamma pingaarnersiuineq suliarisariaqarparput, naligiinngitsumik ingerlatsineq qaangerniarli, naalagaaffeqatigut aningaasaliissutit suminngaanniit taava takorloorpit aassallugit? Pingaarnersiuineq suliarisariaqarparput. Kisianni uani eqqaamasassaq tjenestemanderparujorujussuuvoq tassaammata naalagaaffiup ataani atorfeqarsimasut aamma tassanngaanniit atorfimmi inissisimasimasut. Naalagaaffik akisussaaffeqarpoq piaarnerpaamik naammassisariaqakkaminik. Qujanaq, naligiinnginneq ingerlatsineq taamatut naammaqaaq. Taava tullinnguulluni akissuteqartussaq tassaavoq Aqqalu C. Jeremiassen, Atassut, takanna. Aap, qujanaq, aammami oqarluartaartuaraluaraanni suliassaq qalliunnanngilaq. Aamma maannakkumut killiffik eqqarsaatigiinnariaraanni nuannerpallaaqaaq partiit allat maannakkut tusaalerlugit. Naak siornatigut naalagaaffeqatigiinnerup iluatungaani naligiinnginneq eqqartulersillutigu pituttorniartutut taagorneqartarpugut Atassummi. Maannakkusuppat. Maannakkut tusaasinnaavara naalagaaffeqatigiinnerup iluatungaani naligiinnerusumik atugaqarnissaq eqqartorneqalersoq. Naligiimmik atugaqartariaqarnerput naalagaaffeqatigiit iluanni eqqartortarparput qinigaaffiit siulianili. Tamanna ataniarnermut tikkuussinermik allaat tukkarneqaatigineqaasariaqarparput. Maannakkumut suu killippa? Partiit allat oqalulerput aap naligiittariaqarpugut naalagaaffeqatigiit iluanni atugassarititatigut. Ilaanni isumaqatigerujussuarpakka qilanaajummerpungaluunniit tassuunartaatigut suleqatiginissaanut atugassarititaasut assigiittut tjenestemandinut tunngasut. Taava assigiissarniarpisi? Aap, tassami. Naalagaaffeqatigiit iluanni akisussaaffik taanna pigineqartoq naligiimmik atugaqarfigisariaqarparput. Danskit oqartussaasui piumaffigisariaqarpagut kunngeqarfiup iluaniitilluta suli. Naalagaaffeqatigiittuartilluta naligiimmik atugaqartariaqarpugut, andenrangsborgeritut appasinnerusutut innuttaasutut isigineqassanngilagut, aamma Københavnimi najugalittuulli Ilulissani maani uagut aamma inuusinnaasariaqarpugut nunarpummi tamaat, tassuunakkut atugassarititaasut tamaasa qiviariarutsigit inuiaqatigiinni atugarissaarnik pitsaanerusumik inississinnaavarput, namminersornermut inatsit kalaallinut sammisoq sanasariaqarparput. Taava naligiilerneq kia akilissavaa? Tassami danskit oqartussaasui allatut ajornaqaaq, namminersornermut inatsit nutarteriarlugu nutaavinngorlugu akisussaaffik taakkununnga tunniuttariaqarparput, naligiissaariniarunik pinngitsooratik pilliuteqartariaqarput, aamma tunissuteqartariaqarput, taamannak naligiinngitsumik ukiuni taamannani inissisimatitsiornermut. Tassa Atassut. Qujanaq. Qujanaq. Una apeqqut partiit tamarmik akereermassuk qineqqusaartitsinermi immikkoortoq siulleq naammassinialissavarput. Minutsit qulit maanna unikaallalaassaagut, tassuugu isiginnaaqqinniarisi.